na gente chayashkakunaman yalirin pasurin amsayashkata chayka mal aireka hapin siempre na alli puestokunata yalipin. Kikinkunaka bajo un mismo soltami rikunakupankichik. Imanalla mashikukuna alli shamushka kapaychik kay La Tulpa ruray ukuman. Kunan punllaku shinallata ñukanchik pakta kagripan Mama Dolores Quinchuquí, payku kapan partera de la Asociación Pacarichi warmikunamanta. Paykuwan rimagrinchik imashina hampikukunamanta. Alli shamushka kapay, Mama Dolores, imanallata kapanki? Allisha kapani, compañerita. Ari mashiku. Dios lo pague, compañerita. Shinallata riksinkapa munapanchik, maygumantata kapanki? Peguchigumanta kapani, Peguchi Centralmanta. Y shina hampinakukunata pita yachachirka ashtawanka? Na maypipish yachakushka, único ñuka abuelita, tiempo abuelitami yacharka, chaykupi rikushpalla chayra 10 añopaka faltashkashami, shinakumi ña experienciakutaka ma abuelita charikpi, shina aparishpa rikpi, derechakukpi, wayrakuta fichakpi, mantukuta likikpi, telakuwan likishpa kakpi, ñukaka ña chay corazonta hapipashkani, compañerita. Na maypipash imashashkaka kanichu, Yaya Dios karashkawanmi puripashkani. Shinallata katigrinchik nachu, rimashpa kay ñukanchik riksinchik wakinpika manllarikunamanta, kuychi hapishkakunamanta wayrashka ninchik nachu. Chaykunaka imata kapan, Mama Dolores? Unkuychu o irki imashata nina kanchik? Irkilla. Imashpa? Nanachishpa tukuykuta na fuerzata kun, nanachishpa kurpayan. Ari. Irkiyan. Shinallata kuychi hapishkapika imatata shinan ñukanchik? Kuychi hapishkapika kunawara kayku remedio tiyakun. Pero imata kun, shishita Arcoíris. kun, shishikunata Allpa kuychi, allpa walambario hapin, hawa alto kuychi hapin. Allpa walambarioka yanka pay granokuna llukshin 25 pesitas. Hawa hawa kuychi shayarishpaka 50 pesitashna ña kutin shayarin, grano llukshin, pukayan. Tukuy ñukanchik cuerpokupichu shina? Ñawimanta kallarishpa uku cuerpokukuna ñukanchik hasta vaginami tukuchin kuychika. Y chay hasta shimi karagukuna, jallugukuna, rinri utujugukuna, tukuytami sufrichin. Chaykumantami kutin favorta rashpaka nin kashkani, kashnakunapi granokunawan shikshi aspirinawan yakukunawan talirinawan na yankamantami doctorpamanpish inyeccionkunata churarinchik, tukuyta ranchik na yalinchu y chay ratokuka media horaskukamanka ashakuta chiriyanmi nishka, kuychimari kunan kayka fichanatami munan nishkani. Entonces shina kashpaka, bueno, shinaka fichaway nishka. Ari. Chayka Taytiku Diostuta mañashpalla, Yaya Diostu kan Taytikumi trabajokuta karawashkanki, ñuka abuelitami kay trabajotaka rikuchiwashka, Taytiku Dios animas benditakulla yashpa pensarishpaka, fuerzata churashpaka shayarishkani fichankapak imasha kunan churakuni. Ari. Kaypi kuychi anguwan, chamikuwan, puchakuwan, kayka warmiku, kayka kariku. Y iglesiakumantami apamushkani agua benditaku, karipaka warmi yaku ishpaku, warmipaka ña kutin kari yakuyashpa chaywan timbuchishpa kaytaka satishpa fichapashkani y chayka kuychi hapishkapika ni cebollawan ni cuchivirawan ama mikupankichu nishpa kayta ña fichashpa limpiashpaka karapanki linaza yakukuwan llantin yakukuwan karapanki ukuman frescolla resultachun mandapani lulun clarokuwan hamsi limón sutilkuwan. Compañerita tutaka puñuparkanchikmari kuti ishkaychiwaylla nishpa shamun. Shinallata imashata ñukanchik mancharishka kakta yachayta ushanchik mashi? Mancharishkakutaka kuykupi fichashpa rikuni shutillami phawakun washa shunkushkapash shunku yana shunkuka urayman warkuriyakun. Mancharishka kakpika imawanta hampina kanchik? Mancharishkakupaka como kaykupi rociarukuwan waytakuwan pañuelokuwan shuk lulunkuwan ofrecikuta churanchik 25 centavokuwan chaykuwanmi shutikupi kayachini maypi mancharishka puestokukunamanta kayani washa shunkukutapish watachini wichayman markashpa aysashpa angatakzu pankakuwan angatakzu pankawanmi washa shunkushkapaka hampi chaykuwan watachini shinashpami ña ña cuidarinki ña kutin shamupanki kayakuka kutin imami pakarishkanki nishpa kachapani chayka ña kutin nin ashta mamalla kuyallami chakirishpa munayllayarikta puñushpa pakariparkani kutin ishkaychiwaylla mamita nishpa shamupan. Shinallata katishpa mashiku ñukanchik riksinkapak munanchik nachu chay wayra wayra hapishka nin. Wayra hapishka. Chayta imakukunata kun imashpata hapishpa Wayraka hapinmi na gente chayashkakunaman yalirin pasurin amsayashkata chayka mal aireka hapin siempre na alli pushtukunata yalikpi. Ya, ima pushtukunatallata? Waykukunata o lado socavonkunata shina na chayashka pushtukukunata yalirin chaymantami mal aire hapin o din umata bien cuerpota nanachin calenturashpa. Y shinakukunapaka imatata shinayta ushanchik hampinkapaka wayra hapishka? Chayka yana llama tsinikuwan pichani tigradillowan rudawan chaykukunami anchuchin. Shinallata shina ama kuychi hapichun shinallata ama mancharinkapaka imata shinana kanchik? Ya, ama mancharinkapa ama kutin kuychi hapichunka shuk chilka chilka ramakuta hapini cinturaskupi satinkichik nishkani kutin kay lado cinturaspi shuk uchilla rumikuwan ajukuwan satiri nirkani chayka na hapinchu nirkani ama yankataka maypipash hichushka shina yaku cienegakunapika na purina yalina na changalanachu nishkani shina kashpaka shinakuta rapashun mama nishpa nirka y cienegakunapika siempremi pucha kururu sirikun kuychi chayka paskarin imasha ñukanchik kururunchik chashna cuenta paskarishpa katin chayka tamyakukpima intikukpima changalashpa cienegata yalirinka y chaypimi hapin ñukanchik cuerpota chaykuna na valipan. Imata shinana kanchik ama wayra hapichun? Ama wayra hapichunka Satanás kimirikun siempre Satanaska como gente ukllay cuenta ukllakun maypipish chulunllakunata yalikpi y chaypami ñukaka nishkani sahumeriowan, alucimawan, piedra azufrewan, ajo kari ajo machu, warmi ajo tsanka tsankakuta takashpa ankuyachishpaka kushniri shuk facha linakuwan jatanakuwan kashpapish. changalashpa cruzashpa ña kutin kayman cruzashpa y chayman cruzashpa yali y chayka na nima na pasanchu nishkani. Wawakunamanllachu kun kuytsa runakukunatapashchu kun chay Mayorkukunatapash. Ya. Almakuta kayachini mayorkukunapish urman o bien maypipash familiakukunapaman rin upiashpa machashpa urman mala pushtukunapi chayka japin chaykukunata acomodashpa igualashpa jambipani. Kay mancharishkakunataka wasipichu jambin o maykupita jambipanki? Ñuka wasikuman shamukpika wasikupi jambishpa kachapani. Kutin wasikuman shamupay nikpika wasikuman ripani. Ari mama. Karupi kakpika pasajekuta karawanki nini. Shinallata anchana rikuchikuta shinagripanchik mashiku. Para ello pues vamos a invitar a nuestro colaborador que va a estar acompañándonos en esta demostración. Imaguta shinagrinchik mama Dolores, ñukanchik mashikuman. Toca fregar. Ya. Mal viento o mal viento ha de tener. Ya. Entonces, kallaripashun ya. En este momento, mama Dolores pues va a quitarle el mal viento. Hawa pachapi tiyakuk Taytiku Dios, kunan kay horaskupi kan Taytiku, kay trabajokuta karawashkanki, papacito, chaykarinpash como cliente willami kani papitopa, kay papito horaskuta karawashkanki papacito, Jordán Terán Cabascango. Tiku hawa pacha sumak Señor Jesucristo bendito papacito, kan Taytiku kunan kay horaskupi. Shun, shun. Hatun Yayalla kan Taytiku, bendiciashka kachun kan Taytiku, papacito, kunan kay horaskupi, Dios solo pagui, papito. Entonces mama Dolores introdujo para la curación del espanto con una oración y en este momento está utilizando las plantitas para quitar el espanto. Llukshi puerco carajo, 12 pagado kani llukshi. Cambiashun, cambiashun, hawa walambario, hawa kuychi, allpa kuychi kashpapash maypi, sachapi maypi walambario, cenizapi maypi yaku turukunapi kakpipash hayka kunan pallashunmi carajo, cambiashun, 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 chukashun, chukashun. Pallanimi carajo, hay. Kaypi tukanki nachu? Kamiku. Tukay. Katikupi ima yakuta kapan? Bendición del Padre, el Hijo, Espíritu. Jesús, bendición del Padre, el Hijo, Espíritu, Taytiku Dios. Sumak Señor Jesucristo bendito. Kay hijito. Ima yakuta kapan? Tukuy tantachishka plantagumi kapan. Tukuylla plantaguta charini wasipi tarpushka. Chay plantagutami ukuman molerishka pichashpa molerishkakunata frescarichun riñonkunata pallachun tukuyguta karapani kaygupi compañerita. A ver, Purifica. Malipay compañerita. Yupaychani. Y shina jipaka rinallachu kapan o puñunkapa rina, samankapa rina? Samankapa rina kapan. Wayra pichashkaguka samashpa siririna kapan, guardarina kapan ishkay punllaguta. Entonces, hemos finalizado la demostración. Muchas gracias a Jordan. Yupaychapanchi, Mama Dolores, sumak yachaygukunata ñukanchiwan villachishkamanta. Yupaychapanchi mashikuna ñukanchi pakta kashkamanta alli tutaguta charipaychi. No olvides suscribirte al canal, activar la campanita y compartir. Nos vemos. Uyayaylla, Harisami. Uyayaylla, Pachakuti. Uyayaylla, uyayaylla. Uyayaylla, Achikisisa. Uyayaylla, Mishkisami. Uyayaylla, Intiyaya. Bajo un mismo sol.